Hola gente, estoy jugando, no sé qué juego, no sé cómo se llama este juego, pero bueno, es lo que hay. No le puedo decir este juego cómo se llama, porque no sé cómo se llama. Animal Playground. Se juega online, pueden jugarlo con un amigo, pero bueno, si quieren. O si no quieren, no lo hagan. Bueno, ya no vamos a la luna del 6. Aquí. No te la puedo creer. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Happy, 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 happy. No salten. No, no te la puedo creer. Por acá. Necesitamos ser más altos. Por acá, no, por acá. Happy, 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 happy. Happy, happy, happy. No. Ah, sí, pero tengo que estar arriba, ya, obvio. Soy primero. No, que se va a caer. Suelto. No suelto que. Salten. Oh, ahorita. Ah, salten. Al momento que tienen que saltar. Ah, con razón. Acá me daría más impulso. Como yo soy que los controlo. Por favor. No te caigas. ¿Por qué se pasó? Happy. Ah, no podíamos hacer una escalera mejor. Vení. Ah, pero eso tiene que venir acá. Vení. Ahora. Upla. Está. No. Puedes impulsar. Claro. Ah, bueno. Bueno, este juego es un poco difícil, debo que llegar al 2D. Hora y 3. Me lo paso. Parkour. Pero si me lo paso así en fila para arriba. Vengan.
Adiós de cuadrar. Happy, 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 happy. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Ah, así que me lo podía quitar. Bueno, gente, estoy por pasarme el... Ah, pero necesita uno que venga. No, mejor necesita dos, sí, dos. Uno que se... Los dos que se caigan. No. Está mal, está mal, está mal, está mal, está mal. No, vos caete. Caete, caete, caete. Caete, caete. Ahí está. Voy para acá. Me impulsan. Y ahora salgo corriendo. Y ahora se ve que gano. Y ahora voy a tener que saltar, saltar. Oh, no. No empiezo todo de vuelta. Nadie visto nada. Nada visto nada. Nadie ha visto nada. Ahora, amigo. Ahora estoy jugando online. Ah, pero se me quedó acá. Bueno. Ahora bajen ustedes. No, pero lo necesito a ustedes. Hagan equipo. A día de 4 horas se fue el agujero. Nosotros lo matamos como coco. Es increíble, ya gané. Ahora, ¿por dónde voy? Nadie ha visto nada, me voy a poner... No, está re feo, está re feo, está re feo. Está re feo.